Маугли, давай. Настройся. Ставь его. Молодец. Жұмысты партырды. Кетет, Маугли, до конца. До конца, кетет. Стасаш қолын. Тап, кетет, тап. Маугли, со стойки кетет спокойно. Көр, 13-ті көрсең де болады. Көр өзің. Давай, бірін сақма. Секірме. Давай. Ал, қорқпа. Ага, вставал. Встань. Болда, кобра. Кобра Маугли. Жақсы. Встань, верме. Верме. Кобра Маугли. Аналарға бересің ба? Аха. Үшінші сатыға жазды. Не істі ма? Не.